Selamat bertemu kembali di channel Binangun Komputer Laptop. Kali ini saya akan memberikan tutorial cara upgrade RAM laptop Dell Latitude E6410 ya. Jadi awalnya sudah pakai RAM 4GB, saya mau upgrade jadi 8GB ya. Jadi 2 keping 4GB langsung saja. Alat yang diperlukan tentunya RAM yang mau buat upgrade dan obeng plus kecil ya. RAM-nya jenisnya DDR3. Sebelum melepas hardware laptop, alangkah baiknya dilepas baterainya dulu ya. Baut yang dilepas 1, 2, 3, 4. Tinggal angkat dari bagian sini ya, pelan-pelan. Nah, di sini baru 1 keping 4GB, saya tambah lagi jadi 4GB lagi, jadi total 8GB ya. Untuk memasangnya, ini masukkan ke slot RAM-nya, tekan maju. Setelah lurus, kalian terus tekan ke bawah ya, biar mengunci. Nah, oke, setelah itu tutup kembali cover penutupnya ya, atau casing bawahnya. Untuk memasangnya dari depan dulu ya. Kita baut lagi. Oke, setelah dibaut kita pasang baterainya. Untuk masangnya posisinya begini ya, dari depan dulu. Nah, setelah masuk depan tinggal tekan ke bawah. Nah, sudah kunci, ini tinggal tarik. Nah, kita coba menyalakan. Ya, sudah tampil dan kita berhasil mengupgrade RAM laptop Dell Latitude E6410 menjadi 8GB. Terima kasih telah menonton konten dari saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe, share, like, serta komentarnya.